Facebook along, Instagram along, lapen WhatsApp along. Dingpiklo ta asoko ahut ke di la ne chu pading le kata boycott. अच्छा है क्या? She will give me a Barbie doll. Yes, sir. Happy birthday, Mommy. Also, thank you so much. Happy birthday. Okay. Hello. Hello, everyone, and welcome back to my new video. So, pini abang ke di, ne birthday ta ho, amatsi pini ne birthday ahut kopi pini recipe keselam pon-i do. Lasi nanglitum ta nanglangdun-ik tha. Non Angkur pen, Ser pen, Dihun pen jo video abang start pon. Lapen hedi, pini interesting alam ke, Ser apotsi pini keselam pon-i tho, kechor mo hedi, nephan nangpacho pon-i tho. Pini ke, lasi ok abang kangthan po le, kopi to keselam pon-i. Pilo selam bo laso ok pen ke. Tandoori. Tandoori ma? Tandoori. Ephar vet bo ok ta. Ephar lake, bad baki ke dry fry. Dry ke athan pa bichap channel la. Ke la ephar abang ke. Lake kiphi po tandoori. Tandoori le de. Tandoori chicken. Ser so mau. What happened? Today is my mommy birthday, pu than ta to. Today is my mommy birthday. She will give me a Barbie doll. Huh? She will give me a Barbie doll. Barbie doll na result along esi ne Barbie doll piji si. Tada first division mang nangji chinilo. Kedak ke. Ephar pasek bang bo jili. Ephar sek bang bo lake. So hello everyone. Non abang dak adung ok aphi la lang pon bomlo. Lapen nanglitum kadokave aphan ta thank you so much. Neliphan birthday nangke-wish apot. Mesen mesen birthday wish nangkori apot. Lapen Facebook along, Instagram along, lapen WhatsApp along. Nanglitum neliphan mesen mesen nang-wish lo. So thank you very much. Ning aklong pen neli nanglitum aphan nangchoro-iklo. So lasi non abang ke ajat ta ave hedi, pha-ok ta ave, pha-ok lahai ta cho-ong pi hedi, lasi pini ke matro tandoori pe boiler ok hedi, lasi choselam pon bomlo. Lasi non abang ke selam pon bomlo, keselam pon-i pu ipu abang ke anu kaprek. Sita non keselam pon nang abang ke birthday girl abang si di. Keselam pon thu nanglo. Lasi la ok bai phi bom ni nangtum theklong-iklo kami di. So non abang ke kaprek jat ta ave he. Tinita sarita item chot. Lasi non abang ke lahai si selam pon bomlo jo. Nangtum nanglangdun-ik bom oi. Tangte non nidung idung abang ke rup talin. Hala abang ke non ke salad selam pon bomlo. Hala lettuce arvo hedi la khai pi am hedi. Amatsi non la vedam pet pet lo. Non achu amatsi vedam hedi fresh fresh lo cholongji. Ladak kepidunji gajor. Neli paklang-ikpo hedi alam soyo-iklo. Puke Dihun. Ya. Achu dingpiklo ta asoko ahut ke di la ne achu pading le kata boycott lo kak tip tip lan ke. Non te achu keding kar-i kar-i longchit lo la ta hedi. Non abang ke rup tali lahan ta mo school khulile aphrang aphrang chui nang tipo de oi. Chu peding nang de oi. Ni se. Happy birthday, Mommy. Also, thank you so much. Happy birthday. Okay. Juara lettuce paklang lang ni ati. Mommy. What? Abang ke la filter along ba water pachibu de. Oi, dokrai la. Abang. Jo lake ati talin ke non lettuce arvo salad banai bomlo. Lake ada kepidun ke green matar and carrot and lettuce. La-an lo, la talin non koi bomlo jo. Di talin. Arji di pilo laso kopo phul jo langtha. Orchids. Laso orchid ke hedi, o la Bengali bo kovi arong along do abang ke di. Lake hala bukul arong along do pon ba. Angphar ekdom pu malo. Ladak. Ka-utpat hedi nang hedi. Me thora he pilo dak ke ami akri si pameni pule. Menji ni men meni. Hala hala yo tandoori keselam-i pu abang ke. Keselam pipe dak non keselam pina ma keselam nang ma nitu. Say hi, Abo. Hi. Hello. Kiss, kiss pina. Oh. Happy birthday, Mommy. Oh. Non pen nang batai thom lo dei pu. Happy birthday. Batai thom lo nang ki-wish lake non pen. So cake abang ke ave, padam than lo cake abang ke. So non abang ke simple. Non abang ke cake ave, non abang ke khali ok ari chocholo. Cake abang padam than lo. So non abang ke kitun cholo. Lang tha. Kemen ahut le kelang anta nangsi kephi pupo. Hala thengpi abang le pono check pen isoi pon abang. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to mommy. Aiba, don't touch. Don't touch. To lahelo ya lettuce, lettuce pu arvo hedi. Hai, pikan hem long ke ya. Bang sandwich, burger, aphrang ekta video along pilo me didi nele ok kevai atho ok pen le la kevai kecho hedi. Do ok bikok nangpo anke pu. Durup rup nangpo chole nangpo hedi. Arvo ta langmepi. Khai pik ke. So la salad koi bomlo. Phuk un-e. Phuk un-e, lidi ko phuk un-e pu. Phuk un-e ba? Phuk un-e, phuk un-e. Na, maru jia mang tum na. Phuk un-e. Ana ko phuk un-e ti thi he ko. Ini abang ke ok menlo ma menme ma pu nangkechek kevang lo hedi, athe rong pen ta iphu atum bangphli kevang do. Latum kaprek akam do hedi, amat an chokang pinon pi alo. Amatsi non abang han menlo ma menme ma pu khobor nangkuri kevang lo. Menlo ma. Menlo ma. Tang kling lo. Ajon pen kali de me di interest kom hoi di. Mata menlo. Menlo, menlo. Menlo bo. Kali yo. Menlo. अच्छा है क्या? अच्छा है? Okay, sexy chochi. So, itum non an chobomlo. Lake salad lo, dak ok, boiler ok, bandha kobi bhaji, lake tandoori lo. So, non chobo sai dei. Pini birthday ke simple birthday pupo. Cake ta ave pupo. Non kecho poklo ya. Dak chetangte, dak chetangte masi. Dak si kecho poklo. So non chorin tilang ho.